Saofai maia i le manuia o lo tatou Atua, maleifua mai i Lona agalelei faifaipea, ae omaia se i o tatou momoli laau i Fogaa ma sii le viiga ma le faafetai i le Atua. Ou te faamanu atu i le Alii, o Le faatonu mai ia te au, o le po foi e aoai mai ai ia te au o lou mafaufau. Ou te tuu le Alii i ou luma e le aunoa, aua o lou itu taumatau o Ia, e le faagaeetia ai lava au. Tatou tatalo. Manava maia Oe Agaga Paia, tatala o matou gutu ina ia matou folafola lou finagalo. Tatala la matou faalogo ina ia matou lagona lou fetalai mai, ma ia foi lava le viiga ia te Oe lo matou Matai. I lou Suafa Iesu a matou uo le tatalo atu ai nei. Amene. Tatou vivii i le Atua i le viiga ua saunia. O le faitauina o le Afioga Paia a le Atua, tusi faasinoina mo lenei taeao. Muamua Samuelu i lona mataupu e 5, ou te faitauina mai le fuaiupu 1 e faagata mai le fuaiupu e 5. Muamua Samuelu i lona mataupu e 5, faitauina mai le fuaiupu 1 seia faagata mai le 5. O Afioga Paia a lo tatou Alii. Ua fetagofi Filisitia i le atolaau a le Atua, ma latou ave nai Epenesa i Asitota. Ua fetagofi Filisitia i le atolaau a le Atua, ma avatu ai i le fale o Takono, ua tuu i tafatafa o Takono. Ua alausu atu i le taeao tagata o Asetota, faauta iā Takono, ua paʻū fao i le eleele i luma o le atolaau a le Alii. Ona latou fetagofi ai lea iā Takono, ma faatu iā te ia i le mea e tu ai. Ua latou alausu atu foi i le tasi taeao, faauta iā Takono, ua paʻū fao ia i le eleele i luma o le atolaau a le Alii. Ua motu ese foi le ulu o Takono ma ona tapulima e lua i le faitotoa. Ua na o le ogatino o Takono ua toe ia te ia. O le mea lea ua le solia ai le faitotoa o Takono i Asitota e faitaulaga a Takono, atoa ma e ulu atu i le fale o Takono, ua oo mai nei ona po. Tatalo i le Agaga o le Atua e faamanino ma faamalamalama le uiga o Lana Afioga pei ona tatou faitau ma faalogologo ai. Se faasoa mo feau ma galuega o lenei taeao. Muamua le Samuelu le mataupu e 5 ae filifilia le fuaiupu e 4. Ua latou alausu atu foi i le tasi taeao, faauta foi iā Takono, ua paʻū fao ia i le eleele i luma o le ato laau a le alii. Aisea na ave ai e Filisitia le ato laau a le Atua? Aisea na ave ai tuu i le fale o lo latou Atua? A o fea Isaraelu na o aami le ato laau a le Atua? O le talitonuga faafeagaiga tuai, a faiaina le itu taua, o le faiaina foi lena o lo latou Atua. O le ala lea ua manumalo Filisitia i le taua, ua pule foi latou i le ato laau a le Atua. O le ala lea na o ai Filisitia ma amo le ato laau a le Atua mai Epenesa ma ave i Asetota. Ua pule lava latou po o ai e amoina le ato laau a le Atua. Le ato laau na o Sa Levi latou te amoina, a o lea ua amo e Filisitia. Tuu i le fale o lo latou atua o Takono, aua o lo latou manatu ua manumalo Takono. Ae talofa e, na lilo i manatu o Filisitia, ua latou faaulufale e puapuaga. Na lilo i manatu o Filisitia ua latou aumai tiga i le aai. Na lilo i manatu o Filisitia ua latou aumai le faalumaina o Takono. E pei ona manino i le faitauina o le Afioga Paia a le Atua. O le po muamua, e usu atu faitaulaga ua pau Takono, ona toe faatu lea i luga. Upu a le matua e pei ona fai nei ma tatou matua, e usu atu i le tasi taeao ua pau fao Takono i luma o le ato laau a le Atua ma ua malepe, tulou, ua motu le ulu ma tapulima. O Takono, o le atua lea o Filisitia, o le latou talitonuga e aumai ai manuia. Fai mai o le atua e foliga i povi le ulu se i tulou, ae tino i tagata. O i e maua mai ai faamanuiaga mo Filisitia. Ae talofa e, ua tupu mala ma puapuaga. Ua oo mai puapuaga i le nuu, ua oo lava ia Takono ua masofa ma ua malepe. O le a se feau Samoa mo oe i lenei taeao? Muamua, e le toilalo le Atua o Isaraelu. Na ala ona faiaina Isaraelu ona o le le usitai ma le faalogo. E faapena foi oe Samoa, le Atua ua e faavae ai lou faigamalo, e le o se Atua toilalo. Lua, e le milo faatasi le Atua soifua ma ni faatagata. Le ala lea o le fai mai o le Atua i le Tulafono i le Esoto, aua ne i e faia se faatusa, aua e te ifo i ai, aua foi e te auauna i ai. Samoa e, ua fia ni tupua ua e faia ma e auauna i ai? Ua fia ni tupua ua e ifo i ai? O le faamanatu o le talalelei i lenei taeao, e le toilalo lou Atua. E le milo faatasi ma faitauina faatasi lou Atua ma tupua o lenei lalolagi, aua na o mea mamate, na o mea mataga ma mea toilalo e te maua ai. A o lou Atua, o Ia o le Atua soifua, o Ia o le Atua manumalo, na te tapena lou manumalo. Ia manuia tele feau ma galuega o lenei aso. Tatou tatalo. Malo alofa, faafetai agalelei lo matou Atua. Sa matou momoe i le pogisa o le a mou atu. Matou ioe ma talitonu sa lilofia i matou e puapuaga ma faigata, o le maliu ma le oti, o faalavelave tutupu faafuasei, aemaise le alii o le lalolagi ma ana faaosoosoga. Peitai i lenei taeao fou sa o ma lia pule, faafetai tele le Atua i lou agalelei ma lou alofa. Tu maualuga lou agalelei i totonu o lo matou atunuu nei, auā ua le logoina i matou i ni puapuaga ma ni faigata. Ua matou ioe faatasi i lou alofa, ua matou ioe faatasi i lou agalelei, ua matou talitonu i lau puipuiga ma lau leoleoga. Ua matou i ai fiafia i lenei taeao. Maua lenei aso e faaopoopo i aso faitauina o lo latou soifua ma lo matou ola. Matou ioe ma talitonu o lo o i ai nisi o alafai i puapuaga ma faigata, ae matou te talitonu e te le tuulafoai lava i matou. Faafetai tele le Atua i lou agalelei. Faafetai i lou manuia faasoa i lea taimi ma lea taimi, o lou agalelei i lea aso ma lea aso, i totonu o matou aiga, i totonu o matou galuega, i totonu o le Malo ma le atunuu, aemaise foi Ekalesia. Faafetai tele le Alii i fuafuaga ma faamoemoega sa na ona fuafua ma faatatau, ua e faataunuuina mea uma i lou agalelei. Matou i ai foi le toe aso o lenei vaiaso i feau ma galuega, fanau foi i fale aoaoga, malo agalelei i lo matou Atua. Faafetai i lau Tusi Paia e pei ona matou faalogologo ai pea i lea aso ma lea aso. O lau talalelei e faamanatu mai pea ia te i matou, o oe o le Atua manumalo, e te finagalo foi ina ia manumalo le tagata na e faia. Faafetai Agaga Paia na e fesoasoani e taitoaluaina feau ma galuega, matou lagona ma le loto filemu, a le seanoa lou Agaga Paia, e fai fua o matou faamoemoega. Sili ona matou faafetai ia Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, le na ia saunia lo matou togiola, ina ia matou maua le ola e faavavau pe afai matou te faatuatua ia te Ia. Faamagalo lou atunuu faamolemole. Matou ioe ma talitonu, matou te le tau tolaulau atu ni o matou sese. E le mafai foi ona matou lalafi i lau silafaga, auā e ati lau silafaga i le lagi atoa foi ma lenei lalolagi, e oo lava i o matou tagata taitoatasi. Faasifo lou atunuu mai mauga tetele seia oo lava i mauga iti. Faamolemole faamagalo mai. Auaunaga, tiute, tofi, ua faaletonu ona fai, ua faapaole ona fai, po ua soona fai foi le Alii e, faamolemole faamagalo mai. Matou valaau mo lou manuia, faamolemole alofa ma liligi mai au faamanuiaga. Le alafai o lou atunuu i feau ma galuega o lenei aso, matou ioe ma talitonu a le seanoa ma oe lo matou Atua, e te faatonu folau feau ma galuega o lenei aso, faamolemole agalelei mai. Faamanuia a matou fanau, ulufale i so o se aoga fanau foi feagai ma suega i lenei aso le Alii e, ia i ai lou agalelei. Matou tatalo le Alii e faamanuia lou atunuu i ona matata ma so o se vaega le Alii e, aemaise foi taitai o le atunuu, mai mauga tetele seia oo lava i se aupito itiiti, i so o se auaunaga le Alii e ua e silafia le Alii e, faamolemole ia i ai au faamanuiaga. Matou manatua falemai, e oo puapuagatia i totonu o aiga aemaise foi falemai, le auaunaga a alii ma tamaitai fomai, ia i ai lou agalelei. Matou manatua alii ma tamaitai leoleo ma le latou auaunaga ma le puipuiga o lou atunuu, ia i ai au faamanuiaga. E o feagai ma faasalaga, ia aoga faasalaga e fulitua ai le leaga, toe fotuai se faamoemoe mo oe ma le lumanai le Alii e. Matou tatalo, faamanuia le galuega folafola ma le galuega molimau a Ekalesia. Ia folafola pea lou finagalo ina ia maua ni agaga se tele mo oe ma lou malo le Alii e. Matou manatua le lalolagi vevesi, ia oo atu lou filemu. Faamanuia lenei auaunaga le Alii e, le TV ma le 2AP, le ala lea o lou atunuu, taulogologoina o le atunuu i mea tutupu e le gata i le lalolagi ma lenei atunuu, aemaise lava lou finagalo le Alii e. O ai o alafai faanoanoaga, faamaise ma faamafanafana? O ai o feseai so o se ala, faamolemole taitai lou agaga. O ai o fia manaomia lau fesoasoani, agalelei oe faamolemole. Lau Afioga na matou folafolaina le Alii e, ia avea se fatu e pau se eleele lelei, e tupu ma ola, maua ai sou viiga. Tuupo le aso tatou mafuta, Iesu Keriso ua matou uo le ma tatalo atu ai nei, Amene. Tama oe le Alo ma le Agaga Paia, tumau ma mafuta ma i matou, nei seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene.